wszystkim zawodnikom, pracownikom klubu, rodzicom, ludziom zaangażowanym, ludziom, którzy nam pomagają, zdrowia, szczęścia, wszelkiej pomyślności. Niech te święta będą okresem rodzinnym, okresem spokoju, przemyśleń, ale okresem radości i niech to dzieciątko, które się urodzi, przyniesie Wam samą dobroć i spełnienie wszelkich marzeń. Życzę wszystkim zdrowych, wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku całej rodzinie Stadionu Śląskiego. Chciałem również tutaj złożyć życzenia firmie GTV na czele z prezesem panem Wojtkiem Piłką. Chciałbym również podziękować im za rok bardzo fajnej współpracy i życzę naprawdę wszystkiego dobrego całej firmie GTV. Takim najbardziej doniosłym wydarzeniem w historii naszej szkółki było pozyskanie sponsora strategicznego, czyli firmy GTV, która wspiera naszą działalność i której z tego miejsca dziękuję za to. Także myślę, że pod względem sportowym przede wszystkim, mimo tych wszystkich problemów infrastrukturalnych, bym tak je nazwał, był to rok naprawdę udany. Był to taki bardzo trudny rok związany z tym, że nie mieliśmy swojego boiska, a mimo to udało się osiągnąć dobry wynik. Jeżeli możemy mówić, że w piłce młodzieżowej jest taki wynik, jest jakby takim odzwierciedleniem dobrego szkolenia, to na pewno było to pozytywne pół roku. Zdobyliśmy w jednej grupie Mistrzostwo Śląska, w 3 kolejnych rocznikach wygraliśmy ligę. Można powiedzieć, że wszędzie było dobrze, gdzieś na górze zabrakło może troszeczkę szczęścia, jakości, ale jestem przekonany, że wyciągniemy wnioski i ten rok będzie jeszcze lepszy. Chcę przypomnieć, że od stycznia wracamy na swoje boisko i myślę, że te wyniki naprawdę będą dobre. Cel jest zawsze jeden, iść do przodu, bo kto stoi w miejscu, tak naprawdę się cofa, także mamy nadzieję, że otworzą się przed nami nowe możliwości. Przede wszystkim, że wrócimy na nasz własny obiekt, czyli boisko na stadionie zostanie odebrane. Cel na przyszły rok to na pewno zrobienie jak najlepszego naboru do Szkoły Mistrzostwa Sportowego w liceum, która powstanie z dniem 1 września 2015. A co jeszcze się urodzi, to pokaże życie.